Zaangfahnak ruangah thutak puangtu sungin a thu hmangin kan pawlkom aw leh thei zik ih a sunglawi tuk. Hi vek ih caan ṭha remcannak in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan pawlkom awknak ding hi Pathian duhzawng theih thei dan, Pathian duhzawng ziangtin ha kan theih thei ding ti kha, kan zohkhawm ding Pathian hmaiah kan kun ta hrih pei. Thlarau Thianghlim Pathian, na thu hmangin kan pawlkom aw leh zik ih nangmah ih mangbangza zet ih theihternak le kan nun in thamnak hi kan duh. Cumi dingah nang cu ziangtik ih lai khalah na man ringring. In tham in na thu hmang ih in bia in pawl dingah Jesuh ih hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Le Pathian duhnak ziangtin saw kan theih ding ti hi milai khuaruahnak vek ih kan vun ruat a si len, thuṭhimnak ah cupa ih duhnak, cunu ih duhnak, a cupa ih duhzawng ti hi ziangtin saw kan theih thei ding? In sim lo awkah, asilole a khermei em a si ti phun in maw, cumi ih duhzawng, cumi pa ih duhzawng ziangvek si, cumi kan theih rualrual in a duhzawng kan theih le a duh lo zawng cu a lulu in a fiang cih mai. Ih cumi ruangah thlarau lam ih nitin ih zumtu ke kan karnak ding hrangih a thupi bik hi Pathian duhzawng ih nun ke kar hi si. Cuih Pathian duhzawng ih ke kan kar ih kan nung lo a si le Khristian nung, Khristian nun a si thei lo. Cucu khuase nun a si ih tisa nun a si. Ih curuangah a thupi tuk van kan thlen hlan sung paoh hi cu hihi zumtu hrangih thil poimawh zet a si. Ih Baibal ca Efesa bung 5 cang 17, curuangah aa hlah uh, Bawipa ih duhzawng ziang a si ti theithiam sawn uh. Curuangah aa hlah uh, Bawipa ih duhzawng ziang a si ti kha theithiam sawn uh, tiah hitawkah kan hmu ih, cuih sin Mark bung 3 cang 35-nak ah hin, ziangahtile zokhal Pathian duhzawng a tuahtu cu ka naupa le ka farnu le ka nu a si, tiah a ti. Jesuh ih ṭong a si. Zokhal Pathian duhzawng a tuahtu cu ka farnu, ka nau, ka nu an si. Jesuh in Pathian duhzawng tuahtu asilole tuah a thupiter zia hitawk khalah hin a ṭongkam ah kan hmu thei. Khale Pathian ih duhzawng asilole Pathian duhnak ziangtin saw kei nu kei pa hin ka theih thei ding? Cumi na theih thei, ka theih theinak cu a pakhatnak ah Baibal Pathian thu hmangin a si. Ziangahtile Baibal hi Pathian ih nganmi a si. Pathian in milai pawl hrangih in ngansakmi a si. Cucu Pathian ih duhzawng, a duh lo zawng a hin kim tak le cipciar takin in ngansak ih, a himi tlun ih Pathian duhzawng theih na tum ciammam a si len na buai men thei. A san cu Baibal ih in simmi Pathian duhnak hi na nitin nun hrang asilole na nun sung hrangah hin a kim tuk, a tawk tuk. Ih cumi Pathian ih duhzawng cu ziangtin saw kei nu kei pa in ka theih thei ding ti cu Baibal Pathian thu hmangin a si. Cucu Efesa bung 5 cang 17 ih kan siarmi aa hlah uhla Pathian duhzawng cu ziang a si ti kha theih tum sawn uh. Cumi na theih thei, ka theih theinak dingah cun Baibal Pathian thu hmangin kan ti zo kha. Daan peksalnak bung 17, cang 18, cang 19 lam kan siar a si len Israel siangpahrang pawl hnenah Pathian cun ziangtin saw thu a rak sim? Pathian in a duhzawng kha ziangtin saw a sim ti kha kan hmu ding. Bung 17, cang 17 le cang 18-nak, sorry, cang 18 le cang 19-nak ah ziangtin a um ti le, cule hitin a si ding, a siangpahrang tokham parih a to tikah puithiam pawl, Levi mi pawl hmai ta daan ngan sawngmi kha amai hrangah cazual pakhat sungah a ngan pei. Cumi cu a hnenah a um pei ih a dam sung hmuah hmuahhmuah cumi cu a siar pei. Cutin Jehovah a Pathian ṭihzah a zir ding ih hi daan le hi sakhua daan pawl ih kamsuak thu pawl hmuahhmuah thlun dingin a fimkhur ding. Kha Israel siangpahrang in ziang a ti? Pathian cun a duhdan a simmi cu nupi tampi a nei lo ding ti kha a tlunah a rel ih, bakah Israel siangpahrang cun a siangpahrang tokham ih a to tikah Levi mi puithiam pawl ih Pathian ih daan cabu an nganmi kha ngan sawng seh. Cule a hnenah ret seh, a nun sungin siar seh, cule Jehovah ṭihzah dan kha a zir suak thei ding a si, a ti. Baibal Pathian thu hin Pathian ih duh zawng, duh lo zawng hi tampi in sim ih, cumi cu thudangpi in a si lo. Baibal in ngansakmi hi a si mai. Na mit in na hmu thei, na siar thei, puansuahnak Pathian thu a simtu pawl ih kamsuak thu an relmi le an phuansuahmi hmangin na thei thei, ka thei thei. A si, cumi ahcun lungruh a olte. Mai thu le mai rem ti dan ih nun a olte. Cumi cu Pathian ih duhnak a si lo. Cule maw hitin ka vun rel ding. Thei cing ringring ih thlun duh lo hi misual, si lo len lungruh lunghak a si. Nunghrim a si. Thei lo ih nun cu tipang a si. Tum hrim a si lo. Tum lo pi ih vun ti sual a si. A cu khal a poi. Curuangah theih thei dingin Baibal Pathian in in pe zo tlat mai. Cumi na theihmi, ka theihmi, na kaihmi, ka kaihmi Baibal hi a kim tuk ti hi ka rel non duh sal. Curuangah Rom bung 12 cang 2nak kan zoh si len, Pathian duhnak nan theihnak dingah tulai san khawvel mi pawl ih nundan ih nung loin nan lungthin tharternak in thleng aw sawn uh. Pathian ih duhnak theih hi a ziangtluk in saw a thupi, ziangtluk in saw a poimawh. Cucu kan minung pi lak khalah thuhrimnak ah nupa thu vek tla in vun rel ta ningla, ka pasal hi ziang vek saw duh zawng, ka nupi hi ziang vek saw duh zawng, na thei ko ih, ka thei ko ih, na tuah duh lo si len, na pasal lakah cun nupi ṭha na si lo, pasal ṭha kha na si lo. Ral vek ah na cang tinak si, cang cei lo mi si. A duhmi amah lawngte cuti ti tikah na pasal khan zu ta rori a duh ih, cumi cu na tuahsak ih na lei rero in ti tiang a huam lo. Baibal in cuvek tiang kha a relmi si lo. Pathian ih duhnak cu a ding in a fel a si. Cumi cu na thei ka thei ih na tuah ka tuah a si ahcun maw, na ropi maw ropi lo maw, na lar maw lar lo maw, mi ih upatmi na si maw si lo maw, Pathian hrangah mi hmui na si. Pathian hrangah mi hmui kan si. Ruat rero uh, kawhhran tam takah tla cun milian le mifim pawl in tohkham ṭha an co. Ziang ruangah ti le za an kai cu an lennak ruangah, asinain an nun a si lo. Pathian cun khavek kha a thlir lo, a thlir lo. Cuti ti tikah milian ka soisel ti a ruat hlah uhla, milian Pathian ṭihtor an um ko e. Le tam takah cun Pathian ih duh zawng ziang vek saw a si timi hi zumtu pawl in theih hi kan tum lo. Curuangah Israel siangpahrang cun ziang a ti? Levi mi puithiam pawl ih an nganmi dan kha la in ngan sawng sehla, a nun sung siar ringring seh. Cule Jehovah ṭihzah dan cu a zir suak tengteng ding a si. Cucu ziangtin saw Pathian duhnak na theih thei, ka theih thei ding? Baibal hmangin. Le cumi sung ta kha kan vun bih ta ding ih, hitawkah Baibal in ziang vek saw in sim timi tampi um ih ruangah tawi tete in ka run la duak ding. Baibal cun ziang in ti? Suahlannak bung 20 cang 12nak ah na san a sau theinak dingah na nu le na pa ih thu lung aw, upat aw ti kha Baibal ah a si. Na san a sau theinak dingah ziang a ti hrih? Puithiam Hnaṭuannak bung 19 cang 3nak ah, na nu le na pa, na upat pei. Nu le pa upat ding hi Pathian thu a si, Bible in ngansakmi si. A va thupi ve. Daan peksalnak bung 5 cang 16. Ziangahtile Jehovah ih thu a lo pek vekin na nu le na pa upat aw. Na nu le na pa upat aw. Matthai bung 15 cang 4nak ah cun na nu le na pa upat aw ti kha a run bet. Efesa bung 6 cang 2nak ah, Efesa bung 6 cang 2nak ah, na nu le na pa upat aw, cule leitlun ah a hi tiang na nu le na pa upat aw, cumi cu thutiamkamnak thawi thupek hmaisa bik a si. Thupek si hi. A si len, Pathian duhnak ziang ti cu kan theih thei ding. Bible hmangin. Bible ah ziang ti so in ngansak. Israel siangpahrang cun Bible siar ringring seh. Cun nangmah le keimah hrangah ziangtin kha in sim bet, na nu le na pa upat aw. Hi Bible si. Hmun hrekkhat ah fate hin nu le pa hi an upat lo lutuk. Ziangah Pathian duhnak a si cu. Voi tampi ah fasual taktak, nu le pa ziang ih siar lo taktak, a hleice in ram cangkang ih piang le taksa dan ih mi ṭhangso ih piang hin nu le pa hi zianghman an rel lo deuhdeuh. Bible ah Pathian duhnak cu ziang so, na nu le na pa upat aw ti si. Ziang maw lo tin si khale na upat ding, na ṭihzah ding, an thu na ngai ding kha Pathian ih duhnak si. Tuah na thei. Na thei nain na nu le na pa ih par na tuah duh lo si le, cucu misual na si. Biakinn ih hlasak ih au ih solo durdo a ngah lo, kha vek cun cun. Ṭul lo. Kannih Khristian pawl hi kan dal lutuk ih, inn lamah nupi le fate hrangah le siangpahrang vek, ral vek, terh tahlia phek tereng vek, pin ih pin, pulpit par le mak ih mak ih tlor dundo. Pathian thu si lo kha kha. Lemcan khawvel si, yuk sin, minta pawl ih nundan si. Khristian nak thaw cun a kalh si. Pathian duhnak na theihmi ka theihmi cu a cang thei tawkin na tuah ding le ka tuah dingmi si. Na nu na pa upat aw. Na upat maw? Kha, na upat ih na ṭihzah dingmi si. An thu kha lung aw. Kan Laimi tampi tu hrawngah tla cun titinak ih um phahphahmi, poi ka ti thei zetmi cu kan fala tam tak tla hi ramleng ah sumhawl in an vak, zonzai zetin mi inn ah hna an ṭuan. Asinain Pathian ṭihzah lo tlangval pawl in an hei bum ih paisa vek an dil, an ngaizawng awter, an cawm, an cawm, an cawm ih netnak le khon an ra tlung zik thlang maw ti zawng le fala dang an katsan. Ṭap rero tla nan tuah. Ka lo sim ding nau le nu. Nu le pa hman khop kham ih cawm thei lo ih a kha vek tiangtiang ih mi aw ka tlor vek men lungta ih mi fa nan cawm rero khal kha nan ruah a ṭul ho kho. Phun dangpi in hihi. Khale, na nu na pa si na upat ding, na nu na pa na ṭihzah ding, an hrang khalah na pe aw ding. Cumi cu fate hmuahhmuah hnen ih Pathian ih duhmi kan theihnak si. Cu lawng a si lo, Khristian hmuahhmuah cun ziang so? Ha? Na tuah dingmi khal a si ih, Khristian lo khal an tuah dingmi cu si ko nain, Khristian sap bai Khristian lo pawl ih nundan vek ih vun nun cu ziangtin so a can thei ding? Cu lawng a si lo, Bible in ziang a ti bet? An thu na lung ding ti si lailai cu e. Nu le pa ih thu lun ding, Bible a si, in sim. Thufim bung 23 cang 22nak ah, a lo hringtu na pa ih thu kha ngai aw ti si. A lo hringtu na pa ih thu kha ngai aw. Pathian thu si, Pathian duhnak si. Kha a lo hringtu na pa ih thu ngai si loin, ziangtin so Pathian hna ka ṭuan cu na ti thei ding? Lawng a si lo, Kolosa bung 3 cang 20nak ah cun, fale pawl ziangkim ah nan nu le nan pa ih thu ngai uh, Pathian lunghmui zawng a si. Fale pawl ziangkim ah nan nu le nan pa ih thu hi ngai au, lung au, cucu Pathian ih duh zawng a si, ti si. Khale Pathian ih duh zawng cu ziang so? Fale hmuahhmuah hnenah cun nu le pa ih thu lun, nu le pa upat, cumi cu Pathian thu Baibal ih in simmi kan theihmi si. Asile leilung tlun dan le leilung tlun nunphung vek zawngin kan tah lo pei ih kannih cu Pathian dan vek kan tuah, kan tah ding ih cumi cu na hna ka hna a si. Na hna ka hna a si. Ka lo sim hrih ding. Nu le pa ziang ih siar si lo. Nu le pa ih thu le lungduh si lo. Biakinn ah le a tlorawtu tu ih ṭang. Pek awk a sual lo. Asinain pek awknak dik le hmaan a thupi ho kho. Nu le pa hmuah ṭapter rero, thinbangter rero. Cucung ih duhtawk ih mi lakah mi ṭha bik vekin nun a theih thluh ho kho. A si, a thupte lo hmutu, ziangtik lai khal le Bawipa mit ih lang ringring kan si vekin Pathian a lo thei. Hi nu hi ka duhnak a tuah maw, ka duhnak vekin a cang maw, hi pa hi ka duhnak a tuah maw, ka duhnak vek a cang maw ti cu amah in a zaten in hmu in thei ṭheh a si. A si ahcun sung le nu kha Pathian ih duhnak cu ziang so, na nu na pa upat aw, an thu lung aw ti hi si. Cun sin ziang so Pathian a duhnak kan theih theinak dingah Baibal in sim hrihmi a hnaṭuan si. Pathian ih hnaṭuan. Isaiah bung 60 cang 12nak ah khin nangmah, sorry, nangmah a lo rian lotu miphun le lalram cu an hloral ding ti si. Pathian ih duh zawng cu amah ren si. Mark bung 16 cang 15nak ah leilung tlun hmun hmuahhmuah ah va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh. A zumtu cu Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim min in baptisma va pe uh. Pathian ih duh zawng cu ziang so? Pathian hnaṭuan, Pathian hnaṭuan kan vun tikah Thuthang ṭha sim au Pathian hnaṭuan hi Pathian a duhmi si. A si. Cui Pathian ih duhmi na thei ka thei nain zumtu tamtak cu Pathian hnaṭuan hi kan paih lo. Cule kan tum lo. Mi ṭuan ding vek ah kan ruat. Pathian a duhmi cu ziangtin so kan thei thei ding? Baibal hmangin. Baibal ah ziangtin so in sim? A hnaṭuan in fial si. Leilung ah amah Bawipa Jesuh rung ṭum tarin Thuthang ṭha rung sim ding kha a tikcu a si nawn lo. Tu ahcun zumtu pawl hnenah Pathian in ṭuanvo in pekmi si. Cumi Pathian hna cu na ṭuan thei tawk in ṭuan aw. A san cu vanram na kai ding nang mi piangthar. Tui na ṭuan dan hi na lung a kim maw? Ṭuan tawk pam in teh na thei maw? Pathian hnaṭuan cu ka lungkim lawlaw, ka ṭuan thluh zo hi tlun ṭuannak ding ka thei nawn lo ti a um thei lo. Ṭuan ṭheh ti khal a um thei lo. Pinsin ti khal a um thei lo Pathian hnaṭuan cu. Leilung tlun dan kan tuahmi ah lawng pinsin a umnak kha Pathian hna cu maw ṭuan rero, ṭuan rero dingmi si. Cumi na ṭuan thei dan tawk ih na ṭuan hi Pathian ih duhnak si. Na thei, ka thei. Asile na ṭuan maw, ka ṭuan maw? A ṭuan lotu cu an cem ding a si ti Baibal Isaiah kan siar kha. Ruat aw, thil dang ngun ngaih takin na ruah ih, thil dang neih dan ding le ti dan ding thungaithlak in na ruah bangtukin Pathian hna ṭuan dan ding hi thungaithlak in ruat aw, lamzin pakhat te lawng a si lo. Cun ka rel rero ṭheumi, kan ram ah Laimi khawvel lakah Thuthang ṭha simi hmun tin ih kekar ih thlaici vorh rerotu evangelist tla hi kan mal tuk. Mal aw deuh deuh, mal aw deuh deuh, mal aw deuh deuh. Pastor kan awm ang tawk pa. Evangelist hi mal deuh deuh. Kan roi Thuthang ṭha simi he catiah camping ih kan roi tam bikmi hi evangelist pawl an si. Pumpe awtu a ṭul a si cu. Pathian hnaṭuannak a si himi hi. Cuihsin pastor kha Pathian hnaṭuannak, missionary kha Pathian hnaṭuannak, deacon kha Pathian hnaṭuannak. Cuihsin harsa bawm kha Pathian hnaṭuannak. Kanmah le ti thei tawkin Pathian hna ṭuan ding hi Pathian duhnak a si. Cumi cu nang in na thei, kei in ka thei. Mi in ṭuan hai seh na ti ding maw? Nangmah in na ṭuan ding saw? Cumi si. Kha curuangah ṭuan ding hi a tam tuk. Thuzir ah tla hin ka ṭong phah ṭheu. Kanni pawl ih kan hna hi Pathian hnaṭuan si. Kan lo hma lawngte cu minung an si. Kan lo hma hi minung an si. Cui minung pawl lak kan lo hma ih thu kan va sim ahcun a hak zet caan a um ding. A har zet caan a um ding. Kan lo hma a si. A har deuh caan le khon kan bang deuh pei cu. A nom deuh caan le khon kan hahdam pei cu. A har deuh ih ruang tawk ruma rama si nan pian pian rung piang aw ti hlo phri tlan hlo san cu a ngah lo pi. Kok ciamco khal a ṭul lo pi. Kan lo hma cu minung an si. Lungruh taktak khal kan tong ding. Pontam taktak khal kan tong ding. Duh taktak khal kan tong ding. Pathian hna a si. Curuangah hi kan ṭuan thei dan tawk tete ih ṭuan zok rero hi a thupi tuk aw. A thupi tuk aw. Ṭuan thei lai kan nei, ṭuan remcang lai kan nei. Cumi mual in liamsan cun a ngah nawn lo ding. Na duh khal le a ngah lo ding. Curuangah atu ih caan ah hin nang hrangah, kei ka hrangah ka ṭuan thei lai tlan a si men thei. Kha ka ṭong ṭheumi pakhat ka vun rel leh ding. Ka tar ding hi thil dang ahcun ka hrehnak a um lem lo. Thuthang ṭha sim ih Pathian hna ka ṭuan thei nawn lo ding timi hi tar hi cu ka ṭih lawlaw, ka paih lo lawlaw. A san cu Pathian hna kan ṭuan, thuthang ṭha kan vun sim hi bang cu bang tuk hril hra ve. Asinain ka lung hi a kim tuk. Pathian hna ka ṭuan ngahnak ding a si ahcun thil dang ka ṭuan lo hi poi khal ka ti lo. Cuti ti tikah mizet ka lo sawm a si lo. Sung len uh, Pathian hna cu nangmah ih ṭuan dingmi, keimah ih ṭuan dingmi a si. Cucu Pathian ih duhnak a si. Cun a cang thei tawkin kan ṭuan ke. Ziangah caan a liam a feh rero mi si. Bible tlawngkai tla hi tampi kan fale an kai. Sual lo, kai rero ding a si. Asinain Bible tlawngkai pawl an kai sungah tla hin Thuthang ṭha simnak ding sangka tla hi a pit vivo tla si thei. So Bible tlawngkai ka hua a si lo, ka soisel a si lo. A kai pawl khal in ziangtin saw kan ṭuan thei dan ding? Cucu kan pol pei cu. Kai, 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 inn lam thlen ve tein, "Ai, tlawng ah kan khawm ding, ka paih nawn lo," ti. Tlawng kai, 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 bi ṭheh ci vun ṭheh le ve tein hlo phrit ih tlan hlo. Malaysia lam ih tlannak, a sok a so ih tlannak. Pathian hna kan ṭuannak dingah Bible tlawng khal kan kai pei cu. Si, lo hma cu i cu a ṭul ho khaw. Khuitin Pathian hna kan ṭuan ding. Khuitawk ah ziangtin kan ṭuan ding. Ziangtin kan ṭuan remcan dan ding. A biakinn sak a sual lo. A biakinn kan sak rero ih hmunram maktat reirei kan leh rero ih Pathian hna vun ṭuannak ding le mihlo runsuahnak dingah le sumpai mal takte lawng a feh rero ti tla hi ruah rero ah hin biakinn sak kan hua lo. A ṭha thei pittawp ih sak ding a hmaan. Asinain biakinn sak tampi hrekkhat khin Pathian hna dang ṭuan an paih nawn lo. An hngilh ka ti ding maw? An ngaithupi lo ka ti ding ha? Biakinn le tum vengveng, mawi em em ih ding, thlarau hlo hawlnak dingah le hmang dah lem lo. A ziang maw, ziang maw ti kualnak men. Sung len uh, Pathian hna hi cang thei tawk ih ṭuan ding kan si. Khale cu lawng si loin thukhat ka run bet hrih ding. Pathian ih duhmi cu ziang saw? Ziangtin saw na theih thei ding? Bible ah. A duhmi cu ziangtin saw Bible in sim? Thiar fihlim aw ding si. Zumtu hi thiar fihlim aw ding kan si. Kha Rom bung 12 cang 2nak ah tulai san mi pawl vek ih nung loin a ti hi nun ih thiar fihlim awknak si. Nun ih thiar fihlim awknak hi a va thupi ve. Nun ih thiar fihlim awknak cun a tak ih taksa ih thiar fihlim awknak kha a hringsuak dingmi si. Tulai san mi pawl vek ih nung loin timi hi nun ih thiar fihlim awknak. Pathian fale hin kan thupi tuk aw. Tulai san cu thiar fihlim awknak hnakin kom awk thluh hi si kan policy deuh. Kan duh zawng. Kha a dik a hmaanmi kom awknak cu sual lo. Bible ah khal in sim, khawm aw uh, thlacam uh, hmunkhat ah pumkhawm uh, Bible ih in simmi a zin a um. Cu lo ih a duh lo cin ih tulai san khawvel mi pawl vekin nung hlah uh timi nun ih thiar fihlim awknak cu kan ngaithupi nawn lo. Nun ih thiar fihlim awknak hi a va thupi lawmmam ve. Thiar fihlim aw ding kan si. Pathian fate cu danglam ding kan si. Maktarai danglam ding kan si. Sinain zumtu lakah cun thiarfihlim awknak hi i ruat duh lo khal hi a tor in kan tor. A mak lawlaw, thiarfihlim awknak thu vun rel le he na auh tuk aw, khua hlan lai thu ti vek phun in hrekkhat tla cun an ruat men cu. Nan cokcawrawi hi a rak ol cu si ding. Baibal ah ziang kan hmu hrih? Joshua bung 6 cang 18nak ah camsiatmi thil pawl lakin ziangtizawng khalin thiarfihlim aw uh. Ha? Camsiatmi thil pawl lakin ziangtizawng khalin thiarfihlim aw uh. Thiarfihlim duhtu hi na biakmi ka biakmi, na Pathian ka Pathian a si. Apostol pawl bung 2 cang 40nak ah tulai misual ral pawl lak ihsin thiarfihlim aw uh. Hitawkah tulai misual ral pawl lak ihsi hin thiarfihlim aw uh ti thotho si. Baibal hin thiarfihlim awk hi thupi tukin a rak ret. Cucu kan Pathian ih duhnak si. Kuat 2 Korin bung 6 cang 17. An lakin suak uhla thiarfihlim aw uh. An lakin suak uhla thiarfihlim aw uh. Hi tla hi cu a Baibal ah hin ngan lo sehla a duhtu khal hi kan tam zet men ding tiin ka ruat ṭheu. Khristian lakah zawi lakin saw kan suah ding? Kan suahnak ding, zawi lakin saw na thiarfihlim awknak ding, ka thiarfihlim awknak ding? Cumi cu Pathian ih duhzawng a si. Asinain at a hlawh, huat hlawh a ol tuk, ngiofio ih ruah a ol tuk, mai thu lawng duh ti ih ruah a ol tuk. Asinain Pathian duhnak a si ahcun cuvek khal cu kan tuar pei cu. Pathian kan parih lungawi ding si lo sawm thupi bik cu. Kha, kuat 2 Thesalonika bung 3 cang 6, mawi lo ih a nungtu unau hnen ihsin thiarfihlim aw dingah thu kan lo pe a si. Mawi lo zet ih a nungtu pawl lak ihsi khalin thiarfihlim aw ding. Cucu khawvel mi zum lotu pawl thawi cokcawrawi awknak, tu thuṭhimnak ah cui Pathian dokalh zettu le Pathian duh lo ih nung rerotu pawl lakah kan thiarfihlim aw ding timi cu an lakah thu kan sim lo ding tinak a si lo. An pawlkom awknak ah kannih pawl tel a ṭul lo. Kan danglam dingmi a si. Cumi vek ih thiarfihlim awk duhtu Pathian a si ruangah hleice in Israel pawl Pathian ih hrilnak a si. Cumi um lo sile, Zentail e tel lo e ti khal a ṭul lo ding. Pathian cu thiarfihlim awk duhtu a si. Thiarfihlim awknak nun kan nei ke, zo vek mi hnen khal a thangṭha ih kan au dingmi si. Kan sim dingmi si, mi hmuahhmuah hnenah. Baibal khal in ti kha. Curuangah na kom dingmi hi zo ha? Na kut kai aw ih na ṭuanpi dingmi hi zo saw? Zawi hnen ihsin saw na suah ding? Ruat rero aw zumtu, tu khal ah hin vun ruat aw. Cokcawrawinak hin Pathian hmel a phen si. Thiarfihlim awknak cun kan Pathian ih danglamnak a puang lang si. Cumi cu na tuah paih, ka tuah paih a ṭul. Asinain thil har tak a si. Thil ol lo si. Milar ih piang khal in an thlun thei lo. Tal lo le khon, khawvel a ngai poimawhtu le taksa thil thupi a ruattu pawl in himi cu ral vekin an zoh. Asinain Pathian duhnak si. Cui Pathian duhnak cu nang in kei in amen na ti si ahcun na Pathian ka Pathian a lungawi phot cun haw, cumi cu tawk ko ve, tawk ko ve. Curuangah a dangte ih um tla hi paih uh si. Tulai san cu ka ti zo bangin a dangte ih um hnakin cokcawrawi hi nuam kan ti. Sual a si kha kha. Zurit tlukin a sual. Rukruk tlukin a sual. Mithah tlukin a sual. Asinain mithah le kan hua, rukruk le kan hua, uire le kan hua duh ding a si ka tinak si lo. Cuvek na huat vekin cokcawrawi nelnel thiarfihlim awk lonak hin a huat ve ṭul si. Kannih cun sual hi ramri kan tuah tam tuk. Sual hi ramri kan tuah tam tuk, a ngah lo. Curuangah Pathian duhmi ziang a si, duhnak ziang a si kan theih thei ding Baibal hmangin. Cui Baibal in in simmi thiarfihlim awknak le hi zat kan theihmi pawl hi Pathian ih duhnak a si tiin cucu a cang thei tawkin nunpi cio uh si. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.